Raukura! Māori e hui! Kia rite! E hoa mā, if I could ask you to stay where you are, stay sitting, stay sitting, stay where you are. And sadly, that brings us to the end of today's proceedings. Thank you very much for being a part of day two of the Te Tauipenga Festival 2015. Big round of applause for all of our rōpū that have stood up on stage. They've done an absolutely fantastic job. And a big shout out's also going out to the organising committee who helped make today a complete success. and also all of those who have helped sponsor today to make sure that our event goes off without a hitch and obviously providing us with plenty of money. So let's keep those rounds of applause going for Mighty River Power, the Tūwharetoa Māori Trust Board, Ngāti Tūwharetoa Genesis Energy Committee, the Taupo Native Plant Nursery and AVP. Look, we're looking forward to a third day for the very first time ever in the Tūwharetoa Taiopenga Festival history. Three days e hoa mā, and tomorrow we'll see the likes of Taupo Intermediate, Taupo Top Kids, Motutaiko, Kimihia, Te Kohanga Reo, Northwood Kindergarten, Tauhara Primary, uh, Te Kohanga Reo o Te Mātāpuna, Pūrerehua, Tamariki Akoranga Taumaranui, Central Kids Turangi, My Tree Hut, Te Kura Kaupapa Māori o Taumarunui and Te Kapa Haka o Tarawera from Kawerau. Nō reira, huri noa, huri noa tēnā koutou i whakatuwhera i tēnei kaupapa i runga i te karakia, ka tika me whakakapi i ngā āhuatanga i runga i te karakia. If we could all stand in silence as we uh, have our final prayer for today to ensure that we all return home safely. Nō reira, me inoi tātou.